Haimena je tingchua ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai ncheukeu zie 18 tingkum 2023, ntak mai tingchua kedeirei nsa Zeme kua gene paulia gai ra de lei. North East State Meghalaya, Laitlarem, Klo, East Khasi Hills District ge nzenai ncheukeu zie 17 tingkum 2023 kam mai ge tingrui nchi sang ze rui ze hemei meibe gene mina hang medaime chai di de lei ze kacheu de lei. Ma nsa pau gaibe chai sui ze chige hemei meibe gene mina hang medaime chaibe runne mak ze mi hangsame du kahezam de lei ze sa lei. Zaine chige lokene keleube ze hemei meikeu ze mina hang medaime je hemei ne meichat nibe bau hangge mina hangkat ge Meghalaya State gu government ne kecharangkâng compensation penui kangabe tew ze lak 4 lak 4 pei ra hangge kam gai de lei ze kacheu lei. Zaine acheu ze du sa lei, Meghalaya ge tingruibe sau mak ze bam beibe ziegene West Jaintia Hills District, Darang Klo ge du hemei meikeu de lei, kagene chipau bam ga hemei meikeube ze tew nchi dai ne lei ze sa lei. Zaine Meghalaya gu Chief Minister Conrad K Sangma ne du Meghalaya ge tingruibe sau mak ze, zaine hemei meikeu kacheube lam ge ngau meeting tew ze ntau hero gai de lei ze du sa lei. Zaine Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakleube patbe lam gene Manipur politician groupme bau ne Assam Rifles sipaime peireige kesia chau gai beibe ziegene criminal case kai gai de lei ze kacheu de lei Manipur politician groupme bau ze. Zai chige Manipur politicianme ne Assam Rifles sipaime bau ze kesia chau gaime bau ze unit Mantripukhri me bau ze lei ze kacheu de lei. Zaine tettibe kepeikeu zie 31 tingkum 2023 mai ge du Imphal newspaper Frontier Manipur ge du lia de lei ze kacheu lei. Manipur ge Kuki hênamkia sipaime Myanmar kedei gene patme bau ze Assam Rifles sipaime ne tei lei ze du kacheu lei ze du newspaper ge lia lei ze Assam Riflesme peireige kesia chau gai de lei Manipur politicianme ne. Zai Assam Rifles sipaime peireige sa nsia ze zai kesia chau gaibe lam gene tettibe ncheukeu zie 12 tingkum 2023 mai ge du Imphal West Police Station ge FIR ze kai gai de lei ze du kacheu lei. Zai Mister Taudam kacheubepeu ze kebang ki ge bang ra hangge pe peireige kesabe Section 124 Indiaram gu pese hingde Indian Penal Code chai sui ze IPC Section 153 IPC kai gai de lei ze kacheu lei. Zai ngkime bau ne lei ze Assam Rifles sipaime benai Indiaram gu paramilitary Indian Army sipaime peireige kesia chau gai de lei ze kacheu lei. Indian Army sipaime benai Assam Rifles sipaime ne hero lu ze Kuki hênamkiangna sipai Suspension of Operation, SoO bamme bau ze kanga lei ze newspaper Imphal gu ma nsapaube ge liapat de lei. Zaine aipau lam ge Mister Taudam kacheubepeu mâ du sam ze kakpat dai chi lak ta lei ze kacheu lei. Chipaube ziegene pa ne ai ma nsa ze liapatbe ziegene pe peireige kebang ge bang ra hangge FIR kai gai de lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge hemai chaikak te hangbe ge ting ze rui nchi sang ze rui ndu hang dibe ziegene chuna district 11 ge ziemmename ramme penui ki ge bam dau lak ze pangbia de lei ze kacheu de lei. District 11 ge hedui ze naitau dibe ziegene mina 34000me penui ki ge bam dau lak ti ze penui ki gene pangbia de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam State Disaster Management Authority, ASDMA me ne sa ze Assam ge nggeuki dilangbe Brahmaputra nggeuki ze du chuna hedui pui da zaine nggeuki kecham chambe ramme ze du chuna hedui pui kam de lei chipau ziegene mâ nting rabe ge lamui de lei ze sa lei. Zaine Assam ge hemai lu ge tingrui nchi sang ze rui ndu hang dibe ziegene mina 34189 penui ki ge bam dau lak ti ze pakpat tim ruage ze mina 14675 mâ mpuinung zaine mina 3797 mâ hena point ramme lei ze kacheu lei. Zai Assam Guwahati, Barpeta District ge du nzenai ncheukeu hezie 17 tingkum 2023 kam mai ge tingrui nchi sang ze ruibe hige heki peireige dangnambe boundary wall ze bakeu ze heki lungge mina hangkat zei ze bambepeu ze dapchat ni de lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge hemai lut ge tingruibe gene chuna hedui naitau dibe district ramme ze Biswanath, Bongaigaon, Dibrugarh, Golaghat, Jorhat, Karbi Anglong, zaine West Lakhimpur, Morigaon, Nalbari, Sonitpur, Tamulpur, Udalguri district ge lei ze Assam State Disaster Management Authoritiesme ne sa lei. Zaine tingruibe gene hemei meibe district ramme ze Dima Hasao zaine Kamrup district lei ze kacheu de lei. Zaine tingrui nchi sang ze ruibe gene hemei meibe district ramme ze Dima Hasao zaine Kamrup district ge lei ze kacheu de lei. Zaine tingrui nchi sang ze rui ze hedui nai ze hedui lobe gene gari mpuiki zaine nggeuki peireige tenrui ra hangge kaha raka gaibe tew nsia nibe district ramme ze Baksa, Biswanath, Dhemaji, Dibrugarh, Lakhimpur, Nalbari zaine Udalguri district ge lei ze kacheu de lei. Zai henai ting Laisong benai Hangrum area ge bamme Tamenglong Mahur gari mpuiki kedibe two lane National Highway mpuiki tew ze sube gu kecharangkâng compensation ngau dezaine keta kedau mâ peruang gabe ge kecharangkâng tho nsum mak ra de lei. Kane petâu dibe zaine pechâng kena mina michame hang kakdaibe ge teiruhui rabe hangge teitatew ra de lei. Mina michame hangge teiruhui rabe ze â kedei plot land lui ngkie ra de lei, zai mi ge du Jalukie Nagaland ge kedei luineime hang â chuna aige phone number ze du pei gai ze la lei, 8811910112 aipau number ge nangnui helak lu ze kedei lam ge mpau dui lei ze kacheu de lei. Zaine pakenabe two lane highway compensation rangkâng ngau dezaine gari vehicle lui ra hangge kaningme leine hang â 8811910112 mak zaine du 8134079225 aipau contact number ge helak gai lau ze kacheu de lei. Laisong Bazar ge company leine gu gari vehicle showroom le kai ze la lei ze sa lei. Zai aige ibe za mi ne tenrui ze Guwahati, Nagaon, Silchar tat ra hangge nang mak ze Laisong Bazar ge Guwahati, Nagaon zaine Silchar ge gari mi lui ze pe gu rate gene pei gu lei ze kacheu de lei. Zai Bihar gu health official ne sa ze Bihar state ge tat tibe nchat kak ngkai medai lung gene lumbe gene mina hangkereu ze kename chai di de lei ze kacheu lei. Zai chi mina hangkereu ze kename lumbe gene chaibe ruge Indiaram gu sipaime Special Armed Police, SAP mina hangna du chai di de lei ze kacheu de lei. Zai Bihar health official ne sa ze Bihar state ge hemai lu ge kelumbe pe gu temperature degree hangchangbe ze 45 degree hangchang de lei ze sa lei. Zai Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze Bihar state ge lumbe ze hezie kena ne lum hang gu rei lei ze kacheu de lei. Zaine Bihar state ge lumbe gene mina hangkereu ze kename chaibe ruge ze mina hangserukme ze Bhojpur gene, zaine pansak za Rohtas, Nalanda, Jamui zai Gaya, Patna gene lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District Haflong Longmang hechaiki ge miponi zobeki Reliance Trends ge chuna offer pat dai ze la de lei. Miponi changchum ze hai sekui ze riak sekui ze sekui mi hechai dina nthane changna mi miponi hechai de ra hangge Reliance Trends miponi zobeki ge ngau dai gu lei ze kacheu de lei. Zai chide runne mak ze hepeume gu tingmik Father's Day lam gene du 50% miponi kahechaibe ge tewsin ra hangge ngau gu lei ze du kacheu de lei. Zaine aipaube offer ze wang dai rabe ncheukeu zie kereu ze tese tingkum changna ze ngkai ze kechum riâ lamui lei ze kacheu lei. Zaine chi miponi zobeki Reliance Trends ge nangnui manager peu ze helak ra hangge phone number 7005999296 aipau number ge nangnui miponi zobe lam ge helak dau dui lei ze kacheu de lei. Zai chige miponi kecham chambe henapoine pekeu tingkeu seruk gene chu ze kechîngme poni kechangbe ngau gu lei ze sa lei. Aigene nemai ncheukeu zie kereu ze tese tingkum changna ze ngkai ze kechum ntak mai tingchua kedeirei nsapaube ze luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.